Good morning. Diyan ako sa Kakandero katong kapamilya nga Jota nga na may nga tanom nga lubi. Dari ko mag-una. Sugod ko danis daplin sa sapa. Yan daplin ni sapa. Kani unang kining punuan na medyo daghan og bunga. Yan unang punuan ni dari sa along sapa. Ayan. Diya ka repod ikaduha murag wa ka joy bunga na gamayra. O gamayra ikaduha. Lakaw ta sa unahan. Kari ikatulo. Oh, kari ikatulo daghang bunga himuligon na napoy patay. Diya kari ikaupat. Na daghan pagbunga oh. Daghan pagbunga buyag nani katulo kari kaduhari daghan pagbuyag og bunga kani medyo may bunga rin kalima nagihapoy bunga kato dato isa nataliwasa pa murag wa ko kay bag apil ba na daghang bunga kani ikapito di ka so daghang bunga pero at least naa di ba at least naa nakari kini daghang bunga siya ay daghang bunga pohon maglugi daghan pang malugi ano kapila na to kapunuan be usa yan pangwalo na din nga punuan nga daghang bunga pangwalo ang pangsiyam kana adto na to ni ang pangsiyam nga punuan medyo kuana ni sila tag-as kay mao ni unag tanom tinanom pa ni sa unang may-ari yung binilhan ni Manang ng ano na to tanim pa nila ito ayan kapila na ba to ni kani apil pa ni pero namatay na sobrang taas na siya masyado nang mataas kaya namatay na yan kini po dalong sapa daghang gajud bunga dagko ra ba dagko bunga lazo ra sa buko sa angono nga gagmay nga tag 45 ang usa ka buok kani dagko buyag yan anja sunod ta dari kato di na ko muduudad to kay kuan murag tuan ato dadto sa kuan kana kana daghan pagbunga karipod sunod daghang bunga ja kari maupod daghang bunga pod natabunan sa mga dahon nga mga pawwa nga kuan natabunan daghang bunga na siya kani palibot ni sa sapa mga ko dato unahan kani apil ni dane ni dapit sa sapa pa naibunga gamay karipod naibunga gamay diyan na isaging naisaging tubunana na tubunana na siya wala namatay na yung dahon morita diri sunod kari kining punuan na mabu pa siya abay ni dari silang gitamnan ni Minoy og mga gulay agkaripod sara ba to agkani siya taas-taas na naibunga po daghan po ito taas murag taas-taas na nga punuan na ni yan abay na ni silang gitamnan ni Minoy og kuan mga gulay pero wa pa ni tanom ning isang abay kay bag-o pa nadegnas ag kuan
Hani gitanom nila dani sa kaning ayan lagkaw. Kani pud punuan na daghan pag bunga. Oh, manang daghang bunga imong mga lubi dari. Mulibot ko dadto dapit. Mulibot ko dadto dapit sa daan kaniadto. Naapod na palibot. Medyo tagas na gamay. Kay unsa ko dari sa taliwa kanang magbu pa na uban wa pa mamunga. Adto tadto unahan. Agbagyo beans na, napay madaginot. Tapos minoy na naginot dadto bagyo beans. Init magud mo nang murag na kuan sila, nadugnas. Dari daulag ka nay kamunggay na kamunggay. Magdakon sa inigulo, uy nahihinog ag kapajas. Nahihinog kaso isa ra ka buok. Isa ka buok. Nang kuhaan unsa. Marita dari, biyota dari. Biyota dari sa karaang agianan sa una. Kay naa pay mga kani mabu pa ni murag bago pa ning wa pa ni mamunga mabu pa. Manang kani daplinisdaan katong agianan kaniadto bitaw. Kaning lumbaja ngadto wa pa ni mamunga gagmay pa. Magbu pa ni siya. Una ning hilira nga da taliwa sa kuan. Daro nga gitam na nila lusyo og mga bagyo beans yan. Og gikan kaglagkaw manay unang hilira wa pay bunga ang mga lobi kay magbu pa. Ta continue dari ni kara daang agianan ni sa una pero karon murag di na agianan mo na boundary sa ilahan ni kuan anhing iumarting ni kani boundary kana dana dapit ta ilan na pero kini kining lubiha sakop pa ni sa ilan ni sakop pa ni mao pa ni apil pa siguro ni dadto sa imo man nga napalit daghang bunga yan arita dari lakaw ta na kana wa ko kay bao og apil pa banas imong napalit basta boundary ni ila anhing iyo marting wa ko kay bog apil pa ba ni kay na may ila iyo marting kuno daning hilira kani sigurong sako pa sa kanana kana kini sako pa siguro ni sa imong napalit man ang apil pa siguro kay sako pa mas juta na imong napalit na kana unsa balik ta dari sa kuan kani daghang bunga man ang ayan daghang bunga nataliwa nis kanang naigipanamnan nila lusyo og kuan bagyo beans napoy bago pang tanom nila minoy gamay pa ayan kani gamay pa hasta nang danas pikas gamay pa pud kana wa pay bunga wa pa gagmay pa magani murag kauban ni sila daning mga lubiha kanang kuan pa nila manang palabian ni siguro tanom wa pa ni mga bunga kani wa pa wa pa kaning hilara kan nay usa kana na namuwak na mabu pa siya pero namuwak na nan ja katudad to dapit mabu pa daghang bunga murag sako pa ni ila manang palabya nga katong imong napalit manang murag apil pa ni daghang bunga mabu pa siya hasta tong dadto unahan kana daghang bunga og katupag jud dadto mo adto dadto kana siya pungpung kasog bunga nang himulig daghang kasog mo adto ko dadto kani anis taliwa namumuwak na pani siyang lubiha namumuwak na mabu pa sa katong tos unahan kato kauban sa bagong tinanom nga kanana kauban anja dadto sa ibabaw kato namumuwak na pud taliwa ni danis mga kuan
luwang. Kana pod manang apil na sa imong napalit, mubo pa siya pero daghan nagbunga. Mo ni dali pamutngan ba. Sa di tigo mo nang unod kana rang sabaw. Kani na mubo pa ni siya daghang bunga himulig. Mao ni siya mo ngadto pa ko sa unahan lakaw pa ko. Kani apil nis murag bagong tinanom. Aw mubo pa wa pa mamunga sa pikas. Kana kamay papud. Jadi apoy gamay dari. Kani gamay pa. Kani manang daplinis bagong agianan ron kanang dapit sa sapa ba. Musubay ko daning kuana side nga kuan kani daplis dan gamay pa aglubi. Yan ato unahan ko ha isa. Ansa sunod itong gamay nga kari daplisdan dapit sa pa. Kanina po siya nanay bunga mabu pa. Mabu pa. Pero nanay bunga di lang kaadyo daghan. Mao na siya. Malakaw ko sa unahan. Unahan pa. Kani bago pang tinanom gamay pa siya. Kani sunod mao pay pagpamunga buwak ayan na mga bungaw mao pa mabu pa balikin ni taliwa ni sa gitarbaho dalosyo ha sunod daning punuan na kari namuwak paghapon wa pay bunga katuunahan nanay bunga mabu pa. Mao ni mabu pa na bunga na pero gamay pa siya bunga. Gamay pa pila pang legas. Ngadto ko unahan. Unahan pa katong daplin sa karaang agianan sa una. Kani manang. Daplinis karaang daan murag apil pa ni sa bagong kita na manalaman ang plabya nga bungahan pod na jang abay na nagani patay jang abay daghan pagbunga na murag siguradong sakop pa ni sa mao pa ni gipalit palit nimo laman ang plabya nga lubi kay ni naman sud na sa ilang juta bali mo na ya ka pamilya sa kana lakaw ko dare dapit padung nagsigkudan si babaw kari daghan pagbunga na daghan pagbunga siya. Mga dagko lagi butong dani dagkeun na mulakaw ko to sa unahan pa mamunga kining lumbaza ba kini wa pa gagmay pa sila wa pa mamunga ni kutob dadto sa tumoy nga tumoy kanang kinatumjan nga wa pay bunga 1 tapos 2 3 4 bali pang 5 ni siya nga wa pa mamunga mao ni katapusang hilera sa lubi nga kananay gitamnan nila ni Lucio og mga bagyo beans. Murag dili kadyo kuan ang bagyo beans basig wa pa pud nimo lagbong lagi kay perteng inita. Murag bagniwang ba hani basig tungod sa init. Mao ni siya. Kini siya murag ila pa ni si mo naapil ni sa imuhang gipalit manang kay niya nasud naman ni sa juta ni nila man ang palabya sa una bali imo na ni ron labihag na kanang bunga kinu kanami kajud pungpong kaadso himulig sus lami tanawon di laman tapon ni mahurot ag pameteng ba mao na mao ni hiliran ni na katong taas ka murag dadto na nasakop ila iyo marting sa una nung imoy di ay nung imoy na ning kining partiha dani kanong imoy na ni nga kanong imoy na kay sa una sila nananom dana jaka ni daning ibabaw sa gitamnan nila Lucio og mga bagyo beans wa na gajay tanom sagbet na
Sagbot na hangtod dito ibabaw, sagbot na. Kani mao nagang gibidyo gunja nga kanang himuligon ka adyo. Murag sako pa gid ni ila pa ni sa kapamilya pa ni manang Ansa sunod ani, daplin gihapon isdaan. Nagihapoy bunga. Puro daghan-daghan naman di siguro kang malugi dani di ay kidaghan na magbunga. Sa kanang sunod pud maupod. Daghang bunga Kaning iliraha man ng isa, duha, ug katong didto tulo, katong ikatulo na naibunga mabu pa. Adyon gid na pamutngan. Mabu pa Muduo ko ngadto. Di ako dari gasuhot ko daning kanang nay bakanting luti nga mao ni gipanamnan nila imak og bulanghoy nga na-harvest na. Sagbot na pud Sagbot na. Sagbot na. Bakante. Murag di siguro ka adyon dani ang kon kay maawangan mas mga lubi good. Kari. So sabot kamay ra Ano nanay bunga mabu pa. Sus halos abot ra na tong bunga Dali ra ni pamutngan di ta kalugi ug mauhon. Saka na mabu pa apil na lagi. Kanang tagas mo man nag-una nang giihap gunja tagas. Ja dari babaw na ibunga gamay. Anja sa pa ba napoy bagong tinanom tinanom pag katudad to apapudad to bagong tinanom. Pero kanang tagas nga lubi di murag di na sako padadto na ila ni akdal na didto kani siya wa pay buungan ni sako pa na dinis ka pamilya hastari. Ayan nalibot ko na yung kapamilya coconut plantation. Nalibot ko na yan. Tapos isama ko pa doon sa tumoy sa gitrabaho nila ni Minoy. Gitam na nilag mga gulay nga along sapa wa pa na maapilad to dito pababa na. Babay sa. Sayang ag kasaba bulok na bulok na murag wa na matigom murag karaan na magudi siguro mo ni lapas na ba sa ilahang panahon nga harbisin na mo na nga wa na matigom so wala na dito ubang punuan nakapay matigom pero gamay na lang gagmay na pud tiyagaan ko na lang to dito pang ibot kay lami ni kuan ba watang ilatikan laga sayang na over na siguro ni ba dapat giharvest na nila mo ni ag uba na nga lata na. Sige na babay sa
Ayan, nahuso. Init. Napay madaginot oh. Makalibre pa to. Makalibre pa tog suman. Pitsi-pitsi. Yan, makalibre pa to. Kani bulok na. Kani dake-dake ni siya. Dake-dake. Yan, makalibre na sa suman. Ang kani tumoy ni sa lagkaw. Tumoy ni sa lagkaw, dapit ni sa sapa. Asa dia pagaji sa kapunuan mabe pa. Namunga na. Kani di ko no apil ko no ning punuan na. Tumoy dari ilang gipagtam na ni tumoy sa lagkaw ja kare apil na kanya. Apil na kuno na. Ja kare aja kanang nay taas dani nga taas na kadyo mo na ilan ni manang kuan kani adto na ni anhing teklito yan dagang bunga na kini apil. Basta kani di dapit sa kuan sakop sa juta ni kandero apil na to pa datong ubos tong luwang dako na kuno na sa bato kaluwang. Ayan. So perting inita na dari. Nakita na sa siling siling mga bay kita na dari dagang kamunggay ayan lagkaw. Mao ni. Ja muli namin kung minoy-noy ikaw pas ang dadtong kuan kanang nibulang ko kibugat ma din hinaja kog pang-ibot kay sayang dagko ag unod sa nalata. Sus naa pa gani ibtinunon. Sayang. Nga muli na ko kapirti ng inita. Mura na kog nigra dani. Nigra ng pudaan. Bye-bye na. Bye-bye for this video.